Na good people, we thank Baba God o. When Baba God don say allow us see another day o. Today, I wan dey yarn about African best, our very own Ademola Lookman. Normal level, CAF bin wan dey try us. Dem no know say omo Naija, we no dey carry last. The way the thing dey go before, dem bin wan dey push the thing, wan give that guy for Real Madrid. We dey observe dem with one kind eye, say, how far, wetin that guy don play? Like, we no know wetin dey sup. Dem wan, like, use the normal na Real Madrid powerhouse, take, like, give her the matter. The thing bin don dey come, story bin don dey come, say dem wan give the guy. But normal level na, when dem see the way we take come, full force, say how far, we no dey look una eye o. Dem know say Naija no dey carry last any day, anytime. So normal na, dem don announce Ademola as the best African player. Nobody fit take am for im hand. The only African wey make Ballon d'Or list. E fit happen. No fit happen. I like the guy. The fact say the guy use wetin happen to am for Fulham take make a name for himself. Normal, if na some players after that thing wey happen to am for Fulham, normal, the guy go drown. E no go fit make headway again. Even as everybody dey talk say the country bad, Nigeria this, Nigeria that. No how. When it comes to the football aspect, most of the Naija players wey be say see throway eye comot for our body, go play for other nations, dem know the difference now. At the same time, when we take approach Lookman make play for us, at the same time we take approach Tammy Abraham make play for us. But the guy no gree. But look at now, how many cap he get for England? You see, see if no be say that guy choose Nigeria, no level, that guy for no play any international tournament for England, no be say dem shoot bird mama fly. But see am now, he talk am, Nigeria really change him career. No doubt about that one at all. You no fit doubt that one. But I no go lie, that guy dey ball. Everybody dey see am na consistently. As in, one thing I like about the guy, na the fact say the guy is always available. E no dey get injury. That be one thing as a player, if you are always available, e dey help you. The guy really don ball. As in, you no fit just compare. That guy na him be the best African player for the world, even before they even give am that award yesterday for Morocco. Na him be the best. Normally, mo give am three gboza, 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 gboza. Normal, I dey proud say I be Nigerian. At the same time, I dey proud say na Ademola win am. The fact say the guy represent the culture yesterday, see the agbada wey e wear na on point. Everything just dey on point. But really, sha, I dey happy say the guy win and the guy deserve am. The fact say he choose us at the time when he take choose us, as in, he no form like the others. I dey happy, and he choose us when he dey peak, when the career just really dey start. Most of all these players, na when they don reject them for their national team for England, anyhow, they don reject them. They don dey like 28, 29. They come dey push body enter Super Eagles. But no, this guy accept us when he no wan even dey peak sef, when the career just dey start, you get me? So I dey very happy for am. Normally, we don win am back to back. Osimhen na win am 2023. He don win am, and now omo Naija go still win am again. No wahala, na make we still celebrate this one at least, even if the country things no too dey to celebrate. This one na still plus for us. Make we still laugh, make we still smile, make we still jollificate. My people, una do.